Uyati Musa, kute bengingamenteli kona. Bengenta siciniseko kwekutsi nasemholweni wami uyayitfola ihafu. Noma ngibuya emsebentini bekangipha sikhatsi sakhe. Akwati kungimasaja nangabe ngikhatsele, angicabuze, angigone. Bekangiphathisa kwengane. Bekangithandza. Nami ngiyamthanda. Mngani wami. Yo, basho uhlala khona around nje. Hayi sisi wami kude bandilele ngimatiko mina ngathi chube kubuke. Eswatini passport. Wendani ngalama passport? Hayi wena, hayi phela, hayi phela, hayi phela. Kanti uthi angaki la? Tofuna bandile noma umuntu ofuna ama passport? Hayi sisi, cabanga ukuthi ungcono uchubeke uhamba ubuke la ubute lo bandile umfuna mina ngimati. Hayi, anyways. Ngiyabonga sisi. Tshela mina lapha ithi I should return all office staff, ikhuluma singisi lapha. Utshela wena. Tshela mina ukuthi I shouldn't step my foot lapha enkampaneni up until the pending court case le khona iziphele. Tshela mina yonke le mfo le. Madoda. Uyathi lokho kuchaza wena. Yini mfana? Kungukuthi lo muntu okhuluma ngayo lo usukhuluma yonke le mfo nyalo uvalile umlomo wakho nokukhuluma nyalo. Hayi. Ha. Angeke. Ngeke. Never. Ngeke kwenteke lokho. This life that we're living. This life that we're living. The world's in turmoil, corruption and abuse. This life that we're living. This life that we're living. Asibambaneni and fight this evil. This life that we're living. This life that we're living. Don't let it go far. Not today, not tomorrow. This life is a drama on its own. This life is what we go through every day. And this life's either you in or you out. We love, we smile, and we cry. Are you ready to take it or leave it? Can you stop the bribe that you're giving? Dali. Vuka Dali. Dali. Yini? Ebusuku kangaka? Ngifuna sikhulume Dali. Akusamele ukuthi kuze kuse. Ngicabanga sengiso isikhathi lesikahle lesekukhuluma Dali. Yebo. Yini? Ngiyesaba Dali. Uyesaba? Usabani? Ngiyesaba Dali. Kuwe lokumcoka ngathi sengumsebenzi. Awusanginakekeli. Akusendeke nje unginakekele ungibude ngekuthi lokukhulela kungiphethe njani. Wena kuwe nje lo-busy ngako lokumcoka. Nemvo yakho ye-corruption emva kwe-corruption. Phindze wangiphinza futhi. Nolwazi wena ungumfati wami. Kude futhi lokungaza sikhala sakho enhlitweni yami. Umsebenzi wami can never replace you in my heart. Never. Pho kuya ngani ukuthi solo ubhizi ngalemvo yakho ye-corruption? Baby, ngicabanga ukuthi sekusikhathi ukuthi usale uyiyekela lemvo lena. Uvile ukuthi kwentekeni kummeli Lawrence? Angifuni mina kuba ngumfelokati masinyane. Mfata. Lokwenteke kuLoya Lawrence has nothing to do with the issue of corruption. Abantu laba thina silwe nabo. Sena lefanele sikwende silandzele umthetho walelive. Umthetho walelive Dani. Pho kuya ngani kuthi mina ngibone umprofeti. Umprofeti angitshele ngako konke lokwenteka eoffice lakho. Endlule lapho angitshele ukuthi angikucwayise. Kuthi uma ngabe ungayiyekeli wena lenzaba ye corruption, tawuphuma imphefumulo. Yini? Umprofeti? Yebo Dali. Umprofeti, a man of God. Father God, I thank you. I glorify your holy name. You are worthy to be honored. You are worthy to be praised, oh God. Ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga Baba longcwele, ngibonga umsa wakho nelithambo lakho ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Nakulesikhathi sanyalo Baba longcwele siyathandaza. Thembekile ngaso Timmy. isikhathi. Hayi mana, umele mfo yakho mani ngilele kanti unasokuma mfundisi yini? Hayi, sisi wami. Ngifuna kulala kusebusuku unyalo phezulu phethe kumemeda hayi. Thank you Father God, thank you Jesus. Sicela usigcinele ngomndeni wethu uphilile ke Baba longcwele. Timmy, awume kuthandaza mani ngibangela umsimvo ngilele. Ish. Nima kuthandaza. Kwa wena ungilomunye lodinga umthandazo. Nempilo yakho idinga umthandazo futhi. Longathita ngawo ukuthi ubuye nyalo ungijoyine sithandaze. Kusebusuku nyalo uyamemeda kuye irritating nemfolweni ndako mana ume ish hayi hayi hayi. Hayibo. Kuserumini yami lana. Kwekucala nje ngiloko. Nyalo futhi i-all night prayer. Fanele ngabe siyathandaza iFriday nyalo. Sonke siyathandaza. Kuyathandazwa emasontweni wena ubhizulele la ulele khona. Kwekucala ngilomunye lodinga umthandazo futhi. Mina ngithi umthandazo. Nothi umthandazo wandlini nguwe. Ngoba nyalo buka wendani. Bani bangamangala kusebusuku unyalo ubhizi wena. He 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 soyahlanya phela ulahlekelwa ingcomvo wena nyalo. Ngothi ngumthandazo hayi mina nje akudingi umthandazo ngothi ngumthandazo lo. Hey Umthandazo ngeke uze umane ukuside vele. Kufanele sithandaze. Uyabona ukuthi siphila mpilweni lakhaya. Kufanele ngabe siyathandaza. Uyabona ukuthi ulelephi wena nyalo. Lana ulele khona umthandazo nguwo ongasisithi usishintshe siphendvulele kuko konke lokwenteka kulakhaya. Hey uyacansulana mani. Safuna ukubhema la ngephandle. Ungibide masocetheleni vakho lo indaba. Angifuni ukuhlala umsana lo indaba. Nyala busuku. Ngiyobhema wena. Xolani mina. Hayi. Themi, uyasithandaza wena. Mani. Baba, thank you God. Baba longcela ngikhipha onke amadimoni la kuye ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela Baba longcela yekele kubhema yekele kunatha ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Wena Baba longcela utamsita ngegama la Jesu. Ngiyabonga Baba longcela umsa wakho nelithambo lakho. Ngiyabonga Jehova ukuthi utamsita la ngumfana kithi ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Hey Dumi. Unjani? Ngiyaphila Musa. Dumi. Ngiyati ukuthi usangithanda and nami ngisakuthanda Dumi. Uthi angati ukuthi kwentekani. Ngiyacela Dumi. Ngicela ungiphe ithuba. Ukuthi ngikukhombise ukuthi ngikuthanda kangakanani. Musa. Uyathi kuthini Musa? Ngihlukubeteke kakhulu esandleni sakho kungenxa yelithambo. Angisafuni ukubuyela kuleya mpilo. Ngicela kusale ngitiphilela nje. Dumi. Kucolela cha enhlitweni. Ngiyacela sithando sami. Uphenyisise inhlitiyo yakho ungicolele. Uma singakhohlwa ngalokwenteke ngemuva, sitaba nalo njani likusasa lelijabulile? Cela Dumi. Cela ungicolele. Ngiyaxolisa. Ngicela kubuyele e-ofisini. Dumi. Ngicela ungiphe amanamba akho lamasha ngoba la lamadzala awasatholakali. Angeke kwenteke ke lokho. Uyathi kuthini? Abantu besifazane badizeva kuthandwa, kunakekelwa, hayi kuhlukubeta. Uma ushaye umuntu aze alale esitibeni sengadi kungenxa yelithando nje. Akwentiwa njalo. Nangabe ngikuthanda, ngifuna ukuthi nawe ungithande. Yathi bese ngikhumbule kanjani kuba nawe sihlale sijabulile just like today. Nami kusifiso sami ukuthi ngathi nje singahlala sikanjena. Kepha le ndlela loyo ungiphathe ngayo iyangicasula. Oh, dad. Plus ngiphendukile manje. I'm a born again man. Akusese early ke kokuthi ngakuthemba kulokho. Mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi. So, uplanani for weekend? Ngabe ubhizi ngani? Kude bocabangani nje wena? Ngicabanga ukuthi sike sithi kushaya umoya for idina. Idina. Yeah, why not? Hayi nelunch. Idina. Oh, ngubani lo? It's one of my boss. Mandla ngithi. Why uthi Mandla? Awuthi phone. No. Hayi bisana le phone. No. Bisana le phone. No. But uthe usushintshile. I'm sorry, sithemba sami. Ngixoliswe. This life that we're living. This life that we're living. The world's in turmoil, corruption and abuse. This life that we're living. This life. Part indzaba ya Mr Lawrence the lawyer. Kudi improvement lentekako lapha. Lo muvu solunjalo nje. Yeah. Kude manje umehluko. Yathi phela kude ngisho lomncane nje umehluko. Ngabe bocabangani? Bocabanga ukuthi simthathe simmikise kulesinye isibhedlela? Cha. Akusiso sisombululo leso. Lokugula lokhu. Ema medical doctors ngeke akhone kuze kukulapha. Usho ukuthini mawuthi bodokotela ngeke bakhona kumlapha? Yathi nangisakhula ngisemncane. Ngikhule emkhulu wami bekayinyanga. Ngisho sangoma. So bekuthi abantu labahlukene baphefe kulokwa kugula nalokwa naloka. And nalokugula lokhu lokuphethe Mr Lawrence. Bengibabona lo bekubaphethe. And mkhulu wami bekakwadi ukulapha lokho. Kahle kahle usho ukuthini? Usho ukuthi asimthatha nje nyalo simmikise enyangeni. Nangabe umndeni wakhe utawuvuma. But lengikushoko lokugula lokhu singasinza. Okay. Anyways. Asengilo propose ku commissioner. Sidabe sesithatha lapho ke thina. Hayi bo. Manje wena ungitshele. Uyithatha imali lengaka ngoba phela ngathi kahle ukuthi awusebenzi. Hlobo yami phela nayo. Hayi bo ngiphemvula uyithatha. Come on, umngani nami. Hawu. Awu. Manje lo mngane wakho usebenza yena ukuthi angaze akunikete imali lengaka efana. Hawu. Abuta ama questions kanje na yini? Ufuna ukumbamba inkunzi yini? Noma ngisamfuna. Uyini lo mngane wakho? Boyfriend wakho yini? No, hawu akusi boyfriend wami mina nje ngathi umngane wami yini ke ngakho? Uyini phona? Uyini naye? So ngibuta ama questions incumbi yadi. Hayi. Sengihambe ngiyobhema. Ngakubona. Hayi suka wena ngiloko nje lo wathi wakubhema toti. Dali, kwentekalani lana? Kwentekalani kuphi? Usho ukuthi awubona wena? You and your junior officer endlini yami. Excuse me, madam. I'm not his junior officer. I'm his girlfriend. Can you please show some sign of respect? Uyaphila kahle lana. Endlini yami. Ngiyabhutsa. Kahle kahle kwentekani emkhathi sinolomfombatane lo nendvodza yami. Bengiphupha. Ah. Sitayicela ivuthiwe. Life is a drama on its own. Sawubona madam. Yebo sisi, ngakusita ngani? Sorry madam. Actually bengifuna Mr Thando. Ungishayele wathi ngifike kuye, so I'm not sure if ala or somewhere else. Wena awusati lalenhlana khona nyanya yokugila lemikhiba yenu. I beg your pardon. Ngithulele thina. Awungiva ini? Wena awuthandzani lendvodza yami? Noma ufuna kona lokuphika nje kuthi khona leni kwendako? Make, kude lokwendeka kophakathi kwami nemvodza yakho. Okay, ngicela songimele ke lapho. Ungilalele kunako. Ngicela lamuhla kube kwekucala, kube kwekugcina utobeka umconjwana wakho landlini yami. Siyevisisana kambe kuloko. Ngiyeva madam. Ngiyabonga. By the way, ushadile wena? No. Ngiyabona. Ngibuphi ke budlelwane lokuba semkhathisini kwemfati longakashadi nendvodza leshadile? Kuko konke lolo sokushito. Mina ngishade ngalokusemthethweni. Njengoba bengichazile, kude lokwendeka kophakathi kwami nemvodza yakho. Hey, mina mngani wami ngibona ukuthi kungcono sale ngicetha ngempilo yami. Sale nje ngitiphumulela ngekuthula. Kuphumula ngekuthula kwani lokho mngani wami? Yini kona lokho? Ukuphi mngani wami la khona khona wena? Ngisendlini. Lalela la ke mngani wami. Ngicela unginikete nje 30 minutes. Masinyane ngidabe sengikhona lapho kuwe. Still angi-understand sithando sami. I pray baby. Ungayi-understand le nto. Ngoba nami angathi ukuthi bafati bakhohlwa njani. Kuthi kujuba inhloko akukucethe ukubulala inhloko. Exactly babe. Nguloku bengimtshela kona. Ngithi mina uma ngabe indvodza ithi ayisakuthandi, akusho ukuthi onke emadvodzana sangeke aze sakuthanda. Ikhona leta ufike ikuthandze, impilo ichubeke, tonke tintfo tibe mnandzi. This life is what you make of it. It's what you make of it.